31 ডিসেম্বর 2021 सालनि abo paithak din aboni 10 din hingke no 2022 phainani amohai Mumbai ni shohor ni lamao joto borok no thanglai suklaiui gari gora birbar wnglaijak joto no janija phainai salni eba kheba phainai boshor puilani bagui tayari khlailaijak aboni bagui sorogo markeno traffic jam bo ungjak abo haike no New Year ni bagui janbi kukre Mumbai no tongo bo bini nogo New Year party khlainani bagui tayari eba kheba ready khlai tongo phainai boshor kwtalni abono karui bo 31 December ni salo bini bufani achaima sal bo klaio aboni bagui New Year day bini bufani birthday celebration khlainani hinui ba borok nokni joto family members rok mililaiui ready khlailai tonglaio celebration khlaina hinui hingke borok nogo kaisa party organize khlaika o party o ganani relatives tei bini best friends koyekjona rokno bo arjagao invite khlaikha 7ta digi kahayo borokni party sengui rwkha aboni yagulo kheno 10ta digi kahayo kheno party paibai joto nogo kifilai thangbaikha tei janbi kukure tei boni khorok nui dol khoroksa hingke male best friend tei khoroksa hingke female best friend borok khorok nui tongo borok bai no teisa haino hai New Year ni party celebration khlainani hinui 11ta digi kahayo nokni ongkhorlai thanglaikha bini o dol khorok nui bwrui ni bumung hingkangke Dia Patelkar tei chelani bumung hingkangke obo khe Dia Patelkar ni bini dol janbi hingke obono siniya aboni yagulo kheno Dia Patelkar ni dol hinui bobo bini dol kahaino wngui thangkha o chelani bumung hingkangke Sri Jogdankar hini saimanka hingke borok khoroktam no borokni khoroksa common best friend ni nogo thanglaikha party celebration khlainani hinui hingke o video o ang janbini je male best friend tongnai Sri Jogdankar hinui obono ang Sri hinui bumung rwnai tei Dia Patelkar hinui bwrui tongnai obono hingkangke Dia hinui rwngnai hingke norok o character rok no muitu khlai narakbaidi o khoroktamni character no o video o besirbag no bumung khujaknani nai tongo abogui norok puila no nai narakdi jate norok confuse wngya tui khlai aboni yagulo kheno borok khoroktam Sri Dia tei bini dol khlai borok khoroktam thanglaikha obo hingkangke bini khoroksa common friend Yasna bini nogo party organize khlaika New Year celebration khlaina hinui arjagano borok invite manui thanglaio joto dol rok Yasna bini nog 8 tala building flat sakao arjagao no party organize khlaika hingke borok arjagao no thanglaikha hingke a party o 15 jona borok total involve wngkha hingke tei janbi kukre ja bini nogo ongkhornani swkang bumo buphano sawi phaio 1ta 2ta digi ni bisingo no nogo kifilnai party paibai hinui hingke bumo buphawan suklaikha bo hai hinui sawi klango hingke 2ta digi ni bisingo no nogo sokpaiano hinui hingke jora laite 1ta 1.5ta 2ta baji thangka apre phano janbi kukre ja nogo sokphaya hingke buphawana jagui call khlaika janbi kukre jani aro phiaba bini aro call khlai bo janbi kukre ja receive khlailiya bar call khlaimani yagulo bo bini faisingtwi kuno phano response manjakliya response manjakliya ni bagui janbi kukre jani buma buphawan suklaikha borok maybe party paileya khuna eba kheba chamung rok chalai tonglaikha abagui ro call rok romaliana hinui
Hingke horo hopung kol khlaimang bo phaya hinui paithakgo hingkangke janbi kukrejani bufa uansukha maybe bo bini dolok bai si tongo hingkangke phungjorao kheno nogo phaipaiano. Even bini dol best friend dia bo bini logio tongo hingke buma bufa dia bini dol no bo kaham kwrwng khlai no sini o agi cherei phruni dol hinui hingke bo bai sep no wngkanu tongthun phungo hingke no phaipaithun hinui uansuklaikha. Aboni yagulo kheno borok mobile card khlailai borok thuoi pailaikha. 10 din yakheba 1 January 2022 ni phungai siri janbi kukrejani bufani number o unknown number bai call sokphaio tei o call o sao bufano dakti kanani no unemployment hospital o dakti phai sokpaidi belai kheno serious condition hinui bufano samani yagulo buma bufa bo wanajagoi logi no arjagao tonglaikha khapurumlaiui hingke hospital o sogoi doctor rok no sungmani yagulo saimankha je jagao bo party khlaio arjagani hoite sago belai kheno dukhu manmani bagoi janbi kukreja o sungja yakarui kwlangnani nangkha bo bini langma chowui thangkha hinui doctor rok declare khlai saka janbi kukrejani buma bufano. Aboni yagulo kheno janbini bufa ganani no kaisa police station o thangmani yagulo saimankha je building o borok janbi kukreja song party khlai tongo arjagani second floor ni simi no sagada hoite tolao khlaima bai janbi kukrejani langma choka sak belai kheno dukhu manma bai hinui saimankha. Hingke kubui dia janbi kukreja thwimani natural thwimani wngkhana kubui de bo second floor ni simi accidentally khlainani nangkhana naikeba o thwimani ukulogo keboni yak rok tongna o borok nainani muchungkha hingke norok part 2 hinui comment khlai sadi comment section o ang norokni bagui part 2 dakti no tubunai jodi no part 2 hinui comment but kwbang wngkha hingke dakti no tubunai hingke paithak jora naimani bagui jotono hambai.